uyesu washumayela. Amen. Haleluya. Amen. uyohana usetraweli uyesu yashumayela. Amen. Haleluya. Amen. uyesu wayebhaptizwe nguyohana. Amen. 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 So ngoba uyohana uthumela abafundi bakhe bayobuza uyesu uba ingaba uyesu nguye na lo mesiya lokuthiwa ulindile. Amen. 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 ilibhayibhile uyesu wathumela ngababhili bayi-1 wathi mxeleleni uyohana. Amen. Khona ziyabona. Amen. Umxeleleni uHerodi and wathuka wathi ixelele lo mpungu utyaleyo Amen. kuba imfama yathini. Siyabona. Amen. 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 Kangabesazi uba ndinguyesu kodwa wayazi unguyesu and naye yena enguyesu kuzobona imfama. Amen. Amen. Kuzoba amekhona. Amen. Amen. Wathi ixelele lo mpungu utyaleyo uHerodi. Ibaba siyabona. Amen. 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 Wayefuna uHerodi ayazi. Amen. Ngoba uyesu wayetheni wayeseyazi. Amen. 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 Wayeseyazi. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje ufuna uyazi nawe. Haleluya. Amen. Uyazi kakuhle. Haleluya. Amen. Ungayithandabuzi. Amen. Ungabi ne-doubt. Amen. Haleluya. Amen. Once uyithandabuze funeka uyazi uba likhona idimoni likaSathane elizokufakela intandabuzo. Amen. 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 Once uthi andiyazi Amen. funeka uyazi ukuthi uSathane usondele kuwe Amen. for uba akwenze impama enamehlo. Amen. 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 wayenzela ugqibe uba yabona ngoba hayi akwazinto bazophezulu funeka uyazi uba ophezulu ngulo ulapha kuwe. Amen. Ngoba izwi bathi belide mkhulu olapha kuthi ngaphakathi kunalo osezulu. Amen. So wayenza ukuthi wazi ozophezulu funeka uyazi ukuthi wazokwenza. Amen. Ungaphinde uthi awazi. Amen. Uba awazi ncam izodwa zifumana. Amen. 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 Enze uzoyazi wasuyazi wena ufuthi nakazimela khona zokubamba. Amen. Uzofika utheni uyazi. Yeah. That is why ithi babe wathi uyesu xa kuthiwa makazithobe ebhidikini wathi kubhaliwe wathi ongakulinge umlinge. Amen. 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 Kodwa ndika abanye bezoma nzima utye wathi kubhaliwe uba umntu akaphili ngasongasongo. Amen. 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 uSathane uza ngolwazi lakhe uyesu uphendula ngolwazi lwakhe. Amen. So uyesu uyazi. Amen. uSathane naye eyazi. So xa ngumzalwane mawedlula ngoSathane ngantoni ngolwazi. Amen. wazi into ezo ngamadimoni olungayazi awubethe amadimoni. Amen. idimoni lafika ku-Adam eqadini. Amen. wathi uThixo ningatyi loo mthi. Amen. lafika idimoni lathi uyayazi uThixo uba natya phaa ndizonolwazi. Amen. yityani phaa Amen. enziwa izofana naye. Amen. fika uSathane wathi amen. Amen. uAdam akayazi uba uyalahlekiswa ngubani nguSathane. Amen. Because wayengacelwanga uba Adam ke apha Edeni ukhonelwa nguSathane, ukhona umlahlekisi, Amen. ukhona umtyholi, ukhona inyoko yakudala. Leyo yakodwa leyo. Amen. So wena uyayazi Amen. angafuna umlahlekisi. Amen. Ukusuka namhlanje unolwazi wena. Amen. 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 Yabona ihlabathi ligcwele ngabantu bathi basebumnandini bathi batya ulayifo wabo. Abukho ubumnandi ehlabathini. Amen. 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 Abukho ubumnandi ehlabathini. Nathi sifana nathi siphuma phaa ehlabathini seza kuyesu. Amen. Ngoba sibona ihlabathi alinabo ubumnandi. Amen. Abukho. Amen. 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 Ithi babile unceda ntoni into yoba umntu azuze lonke ihlabathi ze alahleke ntoni umphefumlo wakhe. Amen. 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 Bakhona abantu abazama ukususa yonke ehlabathini uve ngolo sokuthathi ubhubhile. Amen. Amen. Njenganamhlanje kule msebenzini namhlanje wedibana yimfana apha endlini. Haleluya. ndihambe naye. Haleluya. Amen. athi abantu abayenza akayenza imali. Haleluya. Amen.
Singaphandle benemoto ezininzi. Emveni koko uve ngomthombo ubhubhile kodwa akagqibe 40 years. Amen. Amen. Kanti makakala ubaleka izinto zehlabathi. Amen. Alizuve ihlabathi kodwa balahlekelwe yintoni? Ubomi babo. Amen. Kanti sode bhunga besebancinci kube yinto baleka izinto zehlabathi zona uzifumana kwabo babhubhe ufuze wayo lo ubhubhile kodwa 20 years. Amen. Kuthiwa obelikhono obeligisa obenomibhayi obenobufedeli obekhuluza abantu aliswayiteni ebhubhini abhubhe unyela usemzane. Amen. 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 Ubhubhe umntana okafikile ku-45 years Amen. angcwatshe ngumamakhe angcwatshe ngutatake Amen. ngenxa yoba ufune ukwazi into zehlabathi engazazi ezakwathixo. Amen. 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 Ngoba ufe beyazi into yathixo bezawulinda ukusikelwa kwani uthixo angafuni uziphuthele ebantwini. Amen. That is why besifa. Amen. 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 Lulwazi lwemuyaloni abalemhlabeni. Amen. So wena mhlawumbe uyayazi uba noba unyathele phezu kwamadodwana uyazi abakuba akazi ukwenza nto. Noba unyathele kwenyoka uyayazi ayizukwenza nto. Noba utye ipoison uyayazi ayizokubulala. Noba ubenhlungu uyayazi ngemivumba yakhe waphilisa. Noba uhambe mfethu uyayazi unawe uthixo. Amen. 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 Loo nto uyayazi nje. Amen. Uqinisekileyo akhona ongathi uyayazi nje cha. Amen. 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 Njengento bambele angabe upha izinto yakho umhlawumbe ufuna ufoni uma wayibamba ifoni yalayita ine-airtime ifoni yakho uyayazi ikhona izawungena. Andithi Amen. uvele uyazi ungaxelwanga ngomuntu ibitheni izawungena ikhona. Amen. Amen. Fika phambi wena kuthiwe mamphela nangu sister wakho awuthanda butheni uyayazi. Amen. Amen. Naxa kuthiwe ikhona indlela osebandla nokuthini Uyayazi. nanxa kuthiwa umthandazi wakho uvakele utheni Uyayazi. naxa kuthiwa indumiso yakho noba uyayilo ziyavakala loo nto utheni uyayazi. Amen.